Kedam tang aru ni phai kretrok siar ni ghelania long kedo rongkhang cooperative lamp society along cherok tok amai kangni bangso hut ration card kedo atum aadhar card chipi don etsi e-post machine along rimun po angthek bear ponangji pura datum aphan klardak alam thek kapachini asai kedeng pon Labangso cherok tok amai ke padopon along aluhiaman pen Karbianglong Autonomous Council Joint Secretary Dilip Terang Inspector Food and Civil Supply Longkumar Ingti Lems Tunbang Dilip Teron lapen dealer ke do anatum chetong dunsi maya long kinang sodalam the chethan paklar pon Bangso cherok tok amai ke padopon ahud dealer atum pen kinang sodalam the aputhak karju pon ahud kachetong dun aluhi atum pen klardak alam the than pachini dun Food and Civil Supply Inspector Longkumar Ingtipen Karbianglong Live athingno ke than pona bangke bangso cherok tok amai kang ni ponang koklaki ration card ke do atum an ke Aadhar card ti et nangji lapen e-post machine along rimun po angthek ipo nangji lasi kachini nelang atum anaphan than ponlo think 76% के आधार एनरोलमेंट में लोग इनके कार्बिंगलों के 99% के तंगे लोग इतना का थेगलों कार्बिंगलों का तुम्ही मिली डोंका चिंगचू लोग नाम रता पुलो इसी एरिया दो समेलांसो एरिया अल लेम्स अंदर ने प्रेपरेशन में 1300 beneficiaries do pulo 1300 pen 400 अंदर भार के दुखे नॉन लिदा पुइलो जे नॉन ले एरिया ने पिन लगा था 70% हमने तुम लोग मिला Lasi ration card ke do atum anaphan non aru chiklo kijut apor ansi nang pichotlo Lasi bangso saya bang ke do anatum ta prabjin pen Aadhar card bangki JP dun et nang popusi Karbianglong Live athengno nang pachini dun lo tamane Aadhar number pipe hala dak non sangeron da e-post machine berak mate hala dak on siber be purutangte ela ke mo sang nang dun de ko la sojoni si pini bangke mane la awareness meeting asonlo ba upload contact no mate non to han upload nai pige only la 31st May chiklu anwelo 31st May chiklu pulu tante pinian ke 17 an tanglo 17 tang de lo pulu tante non ni ke pho la swang bong si ni tum so nan bang atang nang ko mate la lo Dongka mukam pen Wiki Bay Karbianglong Live